Järgnevalt astub meie ette bänd, kelle kõrval Take That ja Backstreet Boys kahvatuvad. Iial varem pole Eesti tüdrukud olnud ühe bändi pärast niivõrd hullunud. Kuidas Beyond selle aastaga sedavõrd kuulsaks sai, seda käis uurimas Robert Kõrvits. No kõik on nii lahedad, nad on üldse nii lahedad. Selline kiiljuv ovatsioon on Eesti kõige kuumemal poisteansamblil Beyond Beyondil täitsa tavaline. Te ei tea sellest grupist midagi? Kas te olete sündinud enne 2000. aastat? No siis on kõik loogiline. Aga las me tutvustame teile ansamblit, mille lõi Stig Rästa. Need kaadrid ja emotsioonid on siin Beyond Beyondi esimesest suurest kontserdist Punases majas Telliskivi loomelinnakust. Nii kui kontsert sai läbi, küsisime Stigilt kommentaari oma hoolealuste kohta. Päris äge, sest et ma mäletan, kui ma ise hakkasin bändi tegema, siis see oli alguses ikka päris õudne mingi vähemalt mitu aastat. Aga see on ikka päris asjalik juba. Fenomen nimega Beyond Beyond on lõpetanud oma kontserti. Ma ei tea ühtegi teist Eesti ansamblit, mille esimene kontsert oleks toonud kokku nii palju inimesi, kes teavad kaasa laulda kõiki laulusõnu. See kõik on seletatav muidugi internetiga. Frank, Frederik, Kevin ja Karl olid kuulsad enne, kui keegi neid lihast ja luust üldse näinudki oli. When the time flies, all I think about is you. Tuleb välja, et tegu on niivõrd erinevate tüüpidega kui võimalik. 17-aastane Beyondi liige Frank Pintsaar näiteks elab tegelikult Soomes. Ta on seal olnud juba 4,5 aastat. Kuna ansambel võtab palju aega, siis teeb ta oma kooliasju e-õppemeetoodil, ehk õpib siis kui aega ja õpetajatega suhtleb ka üle interneti. Et ma pidin valima selle sellepärast, et ma sõnaotses mõttes ei oleks saanud käia. Lihtsalt sellepärast, et ma puudun üle poole veerandist ja noh, see kuidagi ei tundu, et see saaks kuidagi nagu töötada. Okei. Okay. Sul kansa või puhua soomakin? Tuttu ka ei, siis mun kansa või puhua soomakin. Jos sa olet puhua soomakin, niin ei puhua soota. Siis mua heita. Teine liige on Kevin Niglas, kes nagu ülejäänudki on tavaline kooliõpilane. Kevin, kus kohas me praegu oleme? Me oleme praegu Tallinna 32. keskkoolis, kus ma siis õpin. 32. keskkoolis on teatri kallakuga? Jaa, siin on teatri suund. No niimoodi, Hamleti monoloog tuleb? Inglise keeles võin isegi lugeda tegelikult. Päriselt? No. To be or not to be, that is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against the sea of troubles and by opposing end them. Shakespeare'i inglise keel ei ole mingi väga lihtne. Ei ole. Getting tired of staying, I've been thinking of running away. It's feeling I've been saying, now I'm standing here again. Sa oled tegelikult Tartust pärit, mitte yeah. Tallinna poiss, eks ju? Jah. Yeah. Mis asjus sa siia Tallinnasse jõudsid? Vanemad kolisid Tallinnasse ja siis kui ma olen nii noor, siis mul ei ole väga mingit võimalust jääda. Alguses puitlesid vastu ka, jah? Natuke ikka. Aga nüüd? Nüüd mulle meeldib Tallinnas. Ansambli kitarrivirtuoos Frederik Küüts käib bändi tegemas aga Pärnumaalt. Tegelikult olen Vändra lähedalt Vihtre külast hoopis pärit ja minu kodu on seal
aga minu pesa kooli ajaks on siis Pärnus. Ma käin sütevakas ja siis nüüd nädalavahetusest elan niimoodi Tallinnas. Neljas, seni veel tutvustamata liige on noorim, vaid 15-aastane Karl Killing Tallinnast. Kuigi tüübid teineteise olemasolust varem midagi ei teadnud, on neil väga palju ühist, nagu oleks neid komplekteerinud mõni numeroloog või lihtsalt ebausklik inimene. Näiteks on neil paari kaupa sünnipäevad järjestikusel päeval. Kevinil ja Frederikul on järjestikus ja minul ja Frankil on. Ja see pole veel kõik. Kiiksud on sellised tavalised inimesed, see on niimoodi, et meil on vasakus käes kahvel ja paremas käes nugas, siis meil on niimoodi, et meil on kõikidel niimoodi, et meil on paremas käes kahvel ja vasakus käes nuga nagu. Ja siis kui me, jah, see oli üks naljaks hetk, kui me nägime seda. Kas vanemad ei ole palunud teid ümber õppida? Mu vanemad saavad täpselt samamoodi kursi juures. Beyondi esimesel suurel kontserdil tuntud nägude defitsiit ei tekinud. Joosep Järvesaar, ansambel Trafiku liikmed, kriitik Mart Niineste. Kõigil huvi, kuidas päris elus see uus imepunt töötab. Nagu alguses mainisime, on Beyondi sünni taga Stig Rästa. Põhimõtteliselt, kuidas üldse nagu oli üks casting, mis oli tehtud erinevate Eesti muusikainimeste ja produtsentide poolt tehtud. Ma nägin mingisugust plakatit koolistendil, et otsitakse lauljaid. Kutte just. Castingu korraldaski Stig Rästa, kes otsis noori talente, et panna kokku poiste bänd. Videoformaadis avaldusi tuli sadu. Esimene voor oli nagu superstaari saates. Noored kutid tulid, laulsid ja läksid koju ootama tagasi sidet. Ja siis ma läksin koju, mõtlesin, et see läks hästi ja toredad inimesed ja kõik on nagu, kõik on lahe. Ja siis ma olin päris üllatunud, kui tuli see meil, et oled oodatud finaali. Ma tean, et finaalis oli ehkki mingi 20 inimest, aga enne seda oli veel rohkem. Läksin sinna ja siis, kui ma esimest korda seda uksest sisse astu, siis mõtlesin, et jumal, kellest. Ja siis kuuled, et noh. Andikad lauljad on koos. Finaalis moodustati koha peal juhuslikkuse alusel erinevaid neljaseid kooslusi. Nii öelda lambist pandi oma vahel kokku Frank, Frederik, Kevin ja Karl. Kuidagi lihtsalt klappisime ja seda oli ka välja näha. Või niimoodi ma olen kuulnud. Ja kõik läks väga kiiresti ja hakkas nagu voolama ja asja hakkas töötama väga kiiresti. Seda hetke mäletad, kui sa said aru, et Beyond ongi nüüd päris asi, päris bänd. Jaa, see oli vist siis juba, nagu see reaalne tunne, et ongi päris bänd, et me nagu teeme nüüd avalikusel muusikat, oli mingi paar päeva peale seda, kui me välja tulime avalikus, et nagu siis ma mõtlesin, et vau, et ma olen nüüd siin, teen muusikat, ma olen nagu terve elu unistanud sellest. Sellisel viisil kokku saanud ansambli puhul tundub loogiline, et bändi liikmed on vaid marionetid ja kõik muusikapalad kirjutab Karabas Parabas ehk antud juhul Stig Rästa. Kui palju see teie enda tehtud siis üldse on? Või on see Stig Rästa vähe karvane end tatoveeritud käsimängus? Ei, tegelikult meil on enda loomingut hästi palju. Ma ei oska lugeda, kui palju meil on. Nimetada ma ei oska, kui palju meil need on. Meil on küll, aga nagu valmis, ma arvan, et on mingi 10, aga poolikud on hästi palju. Stigiga on ka niimoodi, et kui ta annab meile mingi loo, siis me ikkagi aitame tal seda veel. Nagu me paneme enda Beyondi sinna sisse põhimõtteliselt, nagu enda fiili vaata. Beyondi üheks tekke põhjuseks ongi ajastu vahetus. See on normaalne, kui vanad kalad annavad noortele šansi ja selle juures õpivad ka ise. Alati, kui tuleb uus põlvkond peale, siis vanem põlvkond peaks sellest aru saama, et nad peaksid alati toetama meie visioone ja meie kõike seda, sest et meie oleme nende tulevik. Või tähendab, meie oleme justkui nagu elutulevik, mis on tulemas ja me ei tohiks kunagi langeda sellisesse olukorda, kus on ainult vanematel õigus ja noortematel mitte. Meil on nii palju vanematel kogu aeg õppida, aga
aga ka kindlasti on väga palju vanematel noortelt õppida. See on selge, et Beyondi liikmed suu peale kukkunud ei ole. Aga kuidas nad teineteist ise loomustaksid? Frank on meie bändi positiivsus lihtsalt. Et selles peitubki Franki põlu, et on lihtsalt nii positiivne ja nii südamlik, et lihtsalt inimesed ei suuda vastu panna. Karl on hästi siiras, südamlik, väga armas inimene. Karl on kõige noorem meie bändis, kes ei ole üldse ei välimuselt ega nagu käitumist oma nagu eale vastu. Ja tal on haige lüürika, see on kõik, mis ma ütlen. Nagu. Frederik on väga naljakas. Kõige hullem gitarist, keda ma tean. Ja ka Kevin on väga aus, heatahtlik. See on see gruppi siduja olemas. Et kui on ruum täis inimesi, kes täpselt ei tea, mis moodi oma vahel suhelda, siis kui Kevin tuleb, siis ta nagu suudab selle gruppi nii-öelda koos kõlama panna või niimoodi. Mitte ainult musikaalses mõttes, vaid kellest inimesena. Ja viskab palju nalja. Kõik on väga kohusetundlikud meie bändis, ma olen nüüd märkinud seda. Sellest on kasvanud selline elu- ja sõpruskond, mis on, ma ei kujutaks ette, et ma ei teagi, mis ma praegu teeks, kui seda nagu ei oleks. Ja lõpetame tõdemusega, et muidu on tegu täiesti tavaliste tänapäeva noortega.